Вӗсем хӑйсен ӗҫне чунтан юратаҫҫӗ, юрра-ташша ӑста. Халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче чи лайӑх ҫамрӑк культура ӗҫченӗ конкурс иртрӗ. Ӑна кӑҫалхипе иккӗмӗш хут йӗркелерӗҫ. Хӗрӳ тупӑшӑва хутшӑнакансемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Конкурса республикӑри культура учрежденийӗсенче ҫулталӑкран кая мар ӗҫлекенсем, ҫав вӑхӑтрах 30 ҫул тултарманнисем хутшӑнчӗҫ. Республикӑри тапхӑрта районсемпе хуласенче палӑрнисем тупӑшрӗҫ. Ҫак конкурсӗнче вӑл пирӗн икӗ тапхӑрпа иртет. Чи малтанах район шайӗнче, кайран республика шайӗнче. Хӑйсем патӗнче тупса палӑртнӑ ҫӗнтерӳҫӗсем республика шайӗнче паян хӑйсен пултарулӑхне пирӗн патра кӑтартаҫҫӗ. Жюри членӗсен чи малтанах витӗмӗ мӗн ҫине уйрӑмах пӑхать, вӑл ӗнтӗ вӗсен пултарулӑхӗ тата вӗсен проекчӗ паянхи кун, паянхи пурнӑҫпа килӗшӳллӗ пулнине. Конкурс финалӗнче 9 ҫын пулчӗ. Вӗсенчен пӗри Патӑрьелти халӑх театрӗн художникӗ Анастасия Петрова. Патӑрьел халӑх театрӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ хыҫҫӑнах кружоксем ертсе пыма пуҫларӑмӑр, ачасем киле пуҫларӗҫ. Выездной выездсемпе ҫӳретпӗр ялан тухса ытти районсене, Куславккана кайса килнӗ, Елчӗке, Комсомольски районсене. Пӗтӗм ҫӗре ҫавӑн пек хамӑрӑн пултарулӑха кӑтартасшӑн. Ачасем ҫӳренӗшӗн питӗ хастар. Малалла пирӗн ӗҫе аталантарса пыма пыртарасшӑн ачасене. Наталья Мулина Елчӗк районӗнчи Кӗҫӗн Таяпари культура ҫуртӗнче тӑрӑшать. Конкурса хутшӑннӑ май хӑйӗн ӗҫӗсен куравне йӗркеленӗ. Ҫамрӑк маҫтӑр номинацире вӑл пӗчченех. Сӑмах май, 2016 ҫулта Наталья ҫак конкурсра ҫӗнтернӗ ӗнтӗ. Эпӗ ку конкурсра 2016 ҫулта та хутшӑнса курнӑ. Эпӗ унта «Лучший молодой мастер» названине илме тивӗҫлӗ пултӑм. Кӑҫал та хутшӑнма шут тытрӑм ӗнтӗ. Алӑ ӗҫӗсемпе нумайрах ӗҫлетпӗр, ачасемпе те. Пирӗн ялти хӗрарӑмсем те шутсӑрлах ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем те пире малалла вӗрентсе пыраҫҫӗ эпир. Вӗсенчен те нумайрах алӑ ӗҫсене, вӗсенчен нумайрах тӗллевсем илме тӑрӑшатпӑр. Конкурса хутшӑнакансем пӗрремӗш тапхӑрта хӑйсемпе ҫывӑхрах паллаштарчӗҫ. Нумайӑшӗ ушкӑнпа килнӗ, юрӑ-ташӑ хатӗрленӗ. Вӗсен ӗҫне сумлӑ тӳресем хакларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене виҫӗ номинацире палӑртрӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем ҫакӑн пек тупӑшусем культура тытӑмне ытларах пултаруллӑ та мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксене явӑҫтарма пулӑшасса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова.